mudahnya mengganti seling kopling motor Mega Pro yang putus. Mudah banget, untuk orang awam juga pasti bisa. Pertama kita ambil dulu bagian yang sudah putus, sini kawatnya kita ambil. Tongkat aja ini bagian yang putus. Ini yang putus. Lanjut ke bagian bawah. Ini tinggal tarik aja selingnya yang putus. Nah, tarik. Nah, kelar. Ini yang putus ya, karena usia pemakaian. Bakal gantiannya. Kita dulu. Masangnya dari sini dulu ya. Dari arah kopling biar enak. Jangan lupa ini penutup seling koplingnya dimasukkan dulu. Ini di bagian tuas ungkitnya. Baik. Lanjut ke selingnya ya, tinggal masukkan ke bagian leher, pindah ke sisi kanan bawah. Ini masukin dulu ke penahan koplingnya, tutupkan penahan kopling. Ini masukin ke ini ya, ke stud bawah. Kelar. Tinggal setel kopling. Sudah jadi ya. Sudah, nah. Gampang kan cara mengganti seling kopling motor Honda.